Hey! Are you housemate? Na me o, Jew name Steven. Strong name Aban Crier. If you be Aye for this platform, I go kill you. If you be Aye, you dey this platform, I go kill you. If you be Vikings for this platform, the Ogun wey wan kill you, eh? E don enter motor for Idogbo. E carry im friends, Ayelala, Shango, Osokpika, e carry all of them follow body. All of una, Ogun go kill all of una. Why? Because una fail to imitate una cousin brother Bukania. Una forget una root. Una forget the papa wey born una pirate. Una forget their ways. Una come start to dey behave like Eye and Aye. For that reason, Ogun go kill una papa, e go kill una mama, e go kill una join. If you be man fight, you dey this platform, Ogun go kill you. Yes, na because na una kill Ma Calabar. Ogun go kill una. Ogun go kill una papa, kill una mama join. If you be jurist, Ogun no too kill una because I no too understand una way. Because una no dey too kill people, una people no dey too kill una too. Ogun no too kill una. But if you see Eye and Aye, Ogun go kill all of una. Ogun go kill una mama, e go kill una papa too. Ogun go kill una, oh, Ogun go kill una. Ogun go kill una, Ogun go kill una. Our Nigeria people, one thing about una, if na small pikin dem see for street, dem carry am join cult. If na madman dem see, dem carry am join cult. Chris Percy, oh, e go join cult for Nigeria. Madman, oh, go join. Na be fool, sha. Ah, no, illiterate go join. You wey be say, man, you even dey civilized, wey be say you be join a bigger way sef. You come dey mate with illiterate people, people wey be say, man, dem no fit spell their name. You come go dey mate them all be all the name of color. My brother, Nigeria people, na be fool, you no understand? Na be bastard for this kind act wey una dey act. Because those kind, like that man now wey dey force beret, dey wear person wey be say e die now. You wan tell me say that kind person go fit spell him name? E go fit, that one no be mugu, that one no be, that one illiteracy, e no too high. Human being wey don die, you dey force beret for him head. You no even fear say, ah, this my brother, he don die now, he don die. Oh God, God, may you still keep am in a good place. You dey carry beret, evil, you dey wear am. Which kind cult be this one sef? Who die, una dey wear am beret, dey bury am? Eh? Who una dey wear beret, eh? You no even know again o. You go go face judgment. Na him with God, na him come know wetin do. Una just dey commit una sin. Una no get sense sha o. You no understand? Mostly this person wey dey force beret for this dead, this person wey don die head, wey dey force, say dey force am. You be fool. No be lie. You be bastard. You even worse pass person wey kill am. You be ozuo.